Stavljam ti na savjest tišinu koju tabanaš po vazduhu kad smo sami, kad pljujemo sa sprata na sprat, iz kanala u kanal, a tišina je ono što se izgovori u galami. Tabanaj, ja ću plesati, dok neko govori glasno, a ne čujno, i voziti, jer i brži se može stići ako se ide prijekim putem. Nekome za uspjeh ne trebaju šanse, a nekom je svaka šansa uskraćena, ali šta se koga tiču nečije velike i male pobjede, nek se bori kad je lud pored naše pameti. Uživajmo tiho, gazeći tabanima tačke po vazduhu kad smo sami, pored tolikih što ne znaju šta je tišina u tjeskobi zabranjenih riječi. A u toj stvari tišina je ono što se izgovori u galami. Tabanajmo mekano i kruto, bijesno, ljuto ili obrnuto. Živimo od toga, živimo i šta nas se tiču nečije velike i male pobjede.